Velkomin, ég ætla að segja ykkur frá hérna nemendastýrðum fóruldröðurum, okkar svona ferðalagi í þeirri vegferð. Ég er að heiti Nanna María og er að kenna í Brekkubjörnsskóla á Grænsi og ég er í teimiskennslu og er núna í fjórðabekk. Ef þið hafið einhverja spurningar, þá hérna tökum við þær bara í lokin. Getið þá annarkvort sendin í tjáttið eða spurt, þið punktið bara hjá okkur hjá nóðum. En já, fóruldröður. Eitthvað sem allir elska. Við hérna höfum eins og svo margir verið miklum svona vangaveltum þessi viðtöl. Eðli náms hafði breyst svo mikið, námsmat var svo sýnilegt fóreldrum inn á mentor og öll upplýsingar gefa orðin miklu meiri til fóreldra þannig að þessi viðtöl voru svona ekki lengur þessi stöðuskýrsla það sem hún áður hafði verið þannig að við svona höfum verið að velta fyrir okkur hvað við getum gert þess að nýta þessi viðtöl sem best, á sem mest út úr þeim. Og þetta hann lefa hana. Byrjaði sem alltaf því að í janúar 2019 þá kemur hún Oddný Sturludóttir til okkur er með erindi. Gefur sig að fljótlega út þessa grein sem ég mæli með að lesa. Það sem hún að fjalla traust í skólastarfi og kemur þar að meðal inn á nefndastýrt foreldri við það sem hún hafði farið sjálf í sem foreldri erlendis. Hún bjóð þar. En þá var það þannig að hérna að hún kemur með dóttur sinni kennari, satt bara við kennaraborðið og þær setjast annars staðar í stofunni. Hún getur bara hóað í hana ef að þess þarf. Þannig að dótturinn bara leitt, satt bara ein með henni og sagði henni frá hvað hann hafði verið að gera og hvernig hann hefði gekkið. Það konsept heitlega mig svo sem persónulega ekkert brjálæðslega en þetta nefndastýri viðtöl, þetta klingt einhverju svona bjöllum hjá mjög mörgum okkar og hérna Og svo gerist það bara strax í febrúar, þá ákveða nokkrar í sem sagt umsjónarkennarar tíundubekkjar, mjög öfluga konur sem ákveða bara að kýla á þetta. Síðasta viðtalið og skelltu sér í nemendastýrð viðtöl. Það síðan miðluðu reynslunni til okkar, hvernig það gekk og voru alveg alsæla með þetta. Þannig að í október þá voru fleiri árgangar sem bættust við og það á meðal ég og mitt heimi. Síðan bara strax í febrúari fyrir þá gaf skólastjórn út að það yrði bara öll viðtöl skólans nemendastýrt. Og svo núna síðast þá voru þau nemendastýr og rafræn sem gekk bara ótrúlega vel. Hvernig maður setur upp nemendastýr viðtöl er eitthvað sem maður verður svolítið að finna svolítið út bara með sjálf á sér hvað hann finnst henta sér og sínum hópi. Við byrjaðum rauninu bara með verkefni. Við vorum að gera þetta bara í byrjun annars bekkjar og nemendur voru með verkefni sem höfðu verið að vinna bókum landmótun og fóru bara í gegnum með verkefni sem þið hefðu gert og svo í gegnum mat á því verkefni. Það var bæði sjálfsmat og kennaramat og þau sögðu hvað þið hefði gekið vel og hvað þið ætlaði að bæta sig fyrir næstu lotu og þess að það. Og bara við þetta Síðan var ég raunin bara með punkta eftir það, en af því að þau voru einhvern veginn byrjað að tala, þau bara heyrði, já, ég er líka í þessu viðtal, ég er þáttakandi þetta, að þá upplifði ég strax mikinn mun á hvað þau voru miklu virkari þáttakandur í restina viðtalinn. Það var ekki eitthvað svona bara, já og nei og veit ekki og ég og foreldri einhvern veginn að tala saman. Þetta voru þau bara, já, virkir þáttakandur. Margir beittu þessari leið líka núna í rafrænu viðtölunum voru þá bara með verkefni sem þið bara svona stiltu skjánum með foreldrum og sýndu. Síðan fórum við næst í svona opin ramma þar sem að við settum bara ákveðna efnisþætti, hvernig gengum við í lestri, stærðfræði, þemum og svo settu þau sko þrjár stjörnur og eina ósk í samskiptum. Þrennt sem við gengum vel með og eitthvað svona eitt sem ég vill bæta með. Og við höfum svolítið haldið okkur við hennan opna ramma. Við segjum ykkur svona aðeins meira kannski frá því eftir. Við höfum líka verið með það sem er bara eitthvað námsmat. Við vorum með lesferilsblaðið þeirra. Þau voru bara skoðuð í línuna sína, hvort þau voru bara upp eða niður og settu sér einhver markmiði í kjölfari á því. Það var bara ég ætla að vera duglega að lesa fyrir svefnin eða hérna reyna að lesa aðeins oftar í viku og hérna einhver fóru í að setja sér markmið tengt orða eða þess að straðalestri en það voru mjög fá sem að og endilega eldast við það. Eldri hérna árgangar hjá okkur hafa svolítið stuðstu glærur að þau fá jafnvel glæru grunn sem að þau eiga síðan að setja
sitt markað eða bara einhver ákveðna punkta sem þau setja svo sjálf upp í glærur, einhvað sem þarf að koma fram. Einhverju hafa verið með gátlista sem nemendur bara fylla út í sem tóku á þáttum skólastarfs. Og svo náttúrulega bara svona frjálsar hendur, bara þið þurfum bara að segja hvernig einhver gengur, eitthvað sem þið vilja koma fram, hvað viljið þið ræða og svo fengur þau bara frjálsar hendur hvernig þið gerir það. Það eru með ansi margar leiðir færar í þessu. Eitt til dæmis rappaði samt í lag framistöðu sína og rappaði það fyrir fóldra sína. Þannig að það hérna sem ekki að. En hérna sjáum við tvö dæmi, hérna vinstra meginn eru punktar frá áður nefndum tíundabæk. Það hérna Elín Ólöf og Helga Kristín leiði mér að deila þessu með ykkur. Og þetta voru bara punktar sem þau fengu frammistöðinni. Vetur, allagreinar, styrkleikar, markmið og leiðir, skipulag, líðan, samskipti nefndur, samskipti við kennar og starfsfólk og svo mátti velja verkefni til að segja frá og sína. Og þau settu þetta bara upp eins og þau vildu. Þau áttu bara sjálf að koma á framfæri þessum atriðum. Þetta náttúrulega tók drjúan tíma, það þarf að gefa þessu tíma. Og svo hægra meginn svona þessi rammi sem að við í mínu teimi hefur svolítið notað. Þannig bara til dæmis samskiptin og þá tökum við framkoma kurteisi í jákvæðni þannig að því átti sem aðeins jákvæði verið að tala og svo bara hvað gengur vel, hvað mætti ganga betur, hvernig lítið bætni og svo setja sem einhver markmið tengt samskipti. Hérna blað frá hérna einni öflugri stúlku sem að hérna var aðeins svona búið að vera að byrja smá svona samskipta vandamáli sem getur gerst í Hjóðabæk. Og hún fór svo því að krifja þetta, byrja náttúrulega að tala hvað sem gangi vel, gengur vel að koma vel frá aðra, vera kurteis og hjálpa, en það gott viðhorf og vinnusum og en hvað mætti ganga betur? Mér gæti gengið betur í að taka þátt í fleiri verkefnum og leikjum út í frímöndum. Hún átti það til að ef að hún fekk ekki að stjórna þá vildi hún gjöra með. Þannig að hún hérna sá það að hún gæti náttúrulega bætt sér með að gera fleiri og þá finnst þið bara gaman og setja sér svo það markmið að taka þátt í öll. Og þetta er náttúrulega miklu árangursríkara að hún krifji þetta og hún setja fram lausnirnar heldur en að ég sé eitthvað bendin á og segi henni hvað hún á að gera. Svo eru hérna nokkur dæmi sem að hérna, ég fekk að deila með frá þessum tíundabekkjar kennurum. Og það er, og það er til dæmis ein sem að setja fram ljóð sína líðan, yfir allt mjög glöð og reyna að verða líka er ég stend í röð. Einhver setti sig hérna markmið fram á skólalokum, taka bækurnar alltaf með eða skipuleggja mig betur, ekki láta aðra trufla mig, er alltaf það sama og maður hefur sjálfur verið að segja við þeim. Hér er frammistaðan, hvernig erum ég búin að standa mig betur og svo meira sér gengur sem er svo langt, eða þú veist ekki að flækja máli, þú voru bara tóku skrínsjátt úr mentur, bránaði með sitt. Styrkleika mínir, einstaklega velgefin stúlka hérna, lítið í símanum í tímum, notar oftast tíman og réttir oftast í bænt. En þannig að sjá þetta er mjög reynskilið og gott mat hjá henni. Hverju geti bætt mig, reyna að vera minna stjórn sem í hóknum, finnst ég samt aldrei að vera stjórn sem heldur mér að leiðbina. Þetta sem svolítið góð, kannast við típuna. En það sem við gerum hérna þegar við erum að undirbúa, það sem okkur hefur þótt að gera, er bara gott að gera, er að gefa nefndum bara þeir fá fyrirmæli, við erum útfærslu og fá dæmi um hvernig þetta gera þetta og við útskýrum fyrir þeim og svo það vinnaðu sjálfstæð af sínum undirbúningi og það þarf að gefa sér góðan tíma. Við leifaðum að velta fyrir sér og við förum svo yfir punktana með þeim. Ræðum við þeir stundum þar að benda þeim á að bæta einhverju við sem eiga til að vera of hörðið sig þannig að það er jafnvel að draga úr. Og síðan hefur við látið að æfa sér tvö og tvö saman. Æfa sér ákvort öðru og okkur við þótt það mjög gott, sérstaklega með þessi yngri. Ég veit ekki hvort það sé eitthvað vandræðilega, ég hef eldri nefndum en ég held að þau eru bara vön og þau eru bara örugg með sitt og þá veit ég að það ætti ekki vera neitt vandamál með það. Síðan í samtalinu sjálfu þá er náttúrulega að hafa allir sín hlutverk og við sáum það svolítið fljótt að það er svolítið að skilgreina hvað maður vill að hver og einn geri. Og kannski við erum búin að undirbúa nemendurnar en við vorum kannski ekki búin að undirbúa foreldrarna sem voru alltaf inn að koma í alltaf þessi viðtöl heldur en þeir voru
vanir þá áttu þessi ekki endilega hvað hver þeirra staði væri, á ég að tala, á ég að taka þátt, á ég að aðstoða barnið eða á ég bara þegja og hlusta. En eins og við hefum sett þetta fram að þá er það nemandas að halda utan punktana, það sem á að tala og hann fer í gegnum punktana, bara lið fyrir lið. Hlutur kennarans þá undirbúa nemendurnar og hjálpa að stað ef að þarf, sem náttúrulega eru hikandi, sérstaklega í fyrstu skiptin, finnst þetta erfitt og maður þarf að leiða þau áfram. Og ég hef komið svona inn í samtali það sem að mér finnst það eiga við. Kannski byrjum að fara í gegnum samskiptin, þau segja hvað gengur vel, hvað þau vilja bæta og þá kannski kem ég ásakir inn í með það. Bara já, ég alveg sammála og þú erum að standaði mjög við þessu og kannski reyna að fletta foreldrina inn í. Bara já, hvað segir mamma og pappi þetta kannist við þetta, þannig að þetta verður svolítið svona samtal. Og hlutverk foreldrins er þá reyna að hlusta á barnið og koma inn í samtali það sem að við á og spyrja spurninga, spyrja krakkana það svolítið úti, hvað hérna, hvernig gengur þetta og ertu eitthvað búin að hugsa hvernig að bæta þetta og bara svona, þannig að þetta verði ekki einhvers konar viðtal en maður vill heldur ekki að þetta verði einhvers konar fyrirlestur, einhver einræða hjá nefandanum, heldur að þessi samtal á milli þessir að tryggja aðila sem að þau stýra hvað er að tala og í hvaða stefnu það fer. Við vorum núna líka með túlkaviðtölin, rafræn og nefndastýr og vorum alveg pínu uggandi allavega nýju fyrir því hvernig það gengi, en það gekk líka útrúlega vel. Og það eru henni tveir möguleikar þar, hvort að barnið segir frá á sínu móðumáli, að segja foreldranum eða að segja á íslensku, eins og það búið að vera vinnublaði á íslensku og æfi sig á íslensku. Og við settum það svolítið hendunar á þeim, hvort vilt þú segja frá á þínu tungumáli eða á íslensku. Og flest þeirra velja, held ég frekar íslenskuna, því að þeir hafa kannski ekki orðaforðan á sínu tungumáli. Mér gengur vel í hérna, flatarmáli, en vita þá ekki alveg hvernig það, hvernig að orða það, eða ekki orðið fyrir það á sínu tungumáli. Þannig að það er svolítið að vega að meta með hverju barni, en öðrum finnst kannski þægilega að tala sínu tungumáli og eru öruggar að tala við foreldra sína þannig. Þannig að það er svolítið að setja það í bara þeirra hendur. Og svo er henni bara af hverju að standa í þessu. Þetta er alveg svolítið vinna, en þetta er svo algjörlega þess virði. Við erum alltaf að gera nemendur ábyrgar, meira ábyrgari fyrir sínu námi. Þau eru að setja sér markmið. Þau hafa meira val hvernig þau læra, hvernig þau skila verkefnum. Og þetta finnst mér svolítið bara rökrétt framhald af þeirri þróun sem er eiga erfitt með að sleppa höndinni, treystaði mikið alveg til þess að þetta fari í rétta leið en ég, það þarf svolítið held ég að fá að fara bara í þá leið sem að barni vill að það fari og við erum alltaf að tala um það að gefa nemendum rödd, að gefa þeim hérna, vettang til þess að láta í ljóskoðanum sem hvað er það sem þeim líður illa með er eitthvað sem þeim finnst óþægilegt í skólanum þarna er svona þeirra vettangur til þess að tjásti og þetta er náttúrulega bara kjarnar lykilhæfni aðalnámskrár að þau tjáu sínar skoðanir og þarna erum við að gefa þeim vettvang til þess. Svo er það náttúrulega sjálfskoðun, það er mjög gott að gefa þeim þennan tíma til þess að stoppa og virkilega rýna í eiginnám og átta sig á eigin styrkleikum. Við erum ofta að gera þetta en þarna bæri þetta ekki vægja þegar þau eru að gera þetta til þess að upplýsa foreldra sína. Setja sér markmið og við þurfum þá svolítið líka að passa því fáið tækifæri til að fylgja markmiðunum eftir. Man veit alveg, ég hef sett mér fullt af markmiði sem ég fylgja ekkert eftir. En við þurfum svolítið að hjálpa því við það að markmiðin sem þið setja sér að þau fáið að halda áfram að vinna að þeim. Hjálpa því að muna eftir þeim. Og svo líka þetta bara stolt. Ég frekar en að kennari sé að þusa, þú þarft að passa í þess og þess og þess og þessu. Barnið mætir vita ekkert hvað er að fara fram í þessu viðtali, hvað verður rætt situr bara þannig og býður eftir að klárist, en þannig að koma þau einhvern veginn svona, þau koma stoltinn, þau eru búin að meta sig, þau eru búin að koma með hugmyndir að hvernig ætla að bæta sig, þannig að þau fara svolítið út með höfum við hátt. Svo er þetta að, við erum ekki að finna upp neitt hjól hér, það eru margir skólar búin að vera að prófa sig áfram á, mögulega bara aðra leiðir,
þetta er búið aukast víða um heim og ég mæli til dæmis með þessari grein sem er inn á Edutopia sem er bara fullt af verkværum, þannig er þessi myndbönd og ýmislegt annað sem tengist nemendastýrðum viðtölum. Sýna bara upptökur af viðtölum, hvernig þið fara fram alls konar rammar, alls konar punktar, allt eins og hérna bestur á kosið í Ameríku. Og svo bara ef það einhverjar spurningar, einhvað sem þið myndi vilja spyrja mig eða fá nánari upplýsingar á, það getið þið sendt bara á mig póst eða hvað sem er. En það eru ekkert meira sem ég ætla að segja, þannig að það það bara spurning hvort það séu einhverjar spurningar, einhvað sem einhver mest óljóst eða vilja vita meira og hérna spurning, sko, ég fann tjátti. Hvað gáðu krökkunum langan tíma? Þú ert að meina væntanlega í undirbúningin. Þetta voru svona, vinnum alltaf við lotum sem eru svona umtöpil klukkutími. Þetta voru svona þrjár lotur, myndi ég halda í það heila, sem að fóru í þangull allir voru búin að klára. Og það var með því að æfa sig. Viðtölin sjálf hjá okkur eru 20 mínútur. En allavega, takk kærlega fyrir mig.